Geçen Ophelia Arşaki, Sınavat Hazarin Neherür, İtsunu Çorti, Oktimberi Ut. Yestan Velim, Jdanovski Rayon, Selo Tazaken Gyogun. Մեծացել եմ այնտեղ, սովորել եմ այնտեղ, ամուսնացել եմ այնտեղ, ունեմ 4 երեխա, ամուսինս թուրքերը Մարտունադաշտում սպանալ եմ, ես շարժում 88-ին վեր սկսալ եմ, մեզ ընդեղեց վեր թուրքերը հանալ եմ, 4 խոխան երեմ կայի կա Ղարաբաղ, մեր գյուղում այնտեղ սա հայերն կլել. Siz verçi tarihleri mi kane torp morki yıkalan uçastıkına yerge atınır, sarkal. Bir dakika eşitatsal, mıznet sıksat, mervaz, abran kürüne. Hürü ve şimdi pis beyin, aral çank. İlk arkan işin kalalin sepakan. Apırız beyin lok toğalan, minak çoz kokan zor avastıralım, stali yerim ka, paha yıka, stepana gel. Yıkan stiyiz, utamayız, bu hürüş padvalım, kaçalım çoz kokanet. Հետո մի քիչ վեր ստեղ թուրքերս սկսեցին արդեն քինելը։ Այդ վաղը քիցամ թուրքերեն տները մի-մին թակալ ասում կարելի է փոխի իմ տոնսլի ծնե դեմեի մուկը եկա դուք է պիտի քինակ։ Ա վեճ զորա մենի ճարալ քինելի չեն։ Դե զորա մենի ճարալում ծավիշ մեջ դան օրային քինելի չէ, ասում աբակո քինեմ։ Բակո գլոկ։ Ասան չի է բիդի դու քինաս, ասմա պարեմուս քինամը դող, դու ասմա մոտյակն եմ զտելու, բակու, իպտե մոտյակ չկա, էց ու է մոտյակ լոտոցով, վիչ, վիչ սրան զորավ ու գավար, վիտը մամ ասմ չի բիդի քինաս համար չկիլա, թա ասմա դեմ, բիրեն է մինախ բերի ասմա դեն ամեր պսանժդանով, բել ամ դրա իրամ ու քինակլի, էն լետի համաձայնմալին կեցալ, էն ապենի սոնգատնան եվ ես տնատարամ տրալ, իստը։ Վեջի դրությունես կոյզը շատ ծանդրալալ, բայց կեն գջվալ չենք վերնասալ։ Պատվալըմը բամբեշկեն վաղթը բամբեշկեքի ստաղարնդան երատալիս, գիզմել չեք մերնա, հիրասնա, մինի ստաղասա տխեսը, մին դաղան հատխեստի Ամեն հայատա մի քարպջում ճար, մինի կոտրած, մինի կեսատ, մինի կողկը ծրած դի։ Բիրը մամ մին թուրոն վեր մին որում բիտի կարիս տինիս, չոր սորում տինին բամբեշկան թողում չի, լհաս կսմըն երատան, կյամըք նմտն պատվալը, հետու էր գատ կտրմա, գրադին սնայադում, ինչի զապրավ կանյան 15 եվրոպ, ուժը ժամը էր լոգի դեսքլ։ Այդ 15 եվրոպ եմ ենք ուջի տաս ծխպիր մար, ես էլ կենամի երկու իրի կերպիր շարան, նոյս ծասկան պախչում նոյս դյամ էի սկսում, նմտան պատվալ։ Վեջ 4 սորան ետ է թորնը պատրաստարել, այդ թորնը վեր ուժե վարալամ, վարալամ հիվիրտ ալիրալ Մոծ վերջախը կտրալա, դաշնակներին հետ սկսալա ծմկներում ու պենիմը, ինքի ռուսախոսայար էտ խոխան, եմ աստաղաս 14 տարիկան ստիլի, ոտյոր դասան բակու պրծալա, դիրան սամանետում հաղիքցայի կա աստեպանակեր, կեցահմա Հակուն ձայն գյուղանումա տանամտամ դանց, բուլ է հայուրում նստրան պստալիտ, տանամտամ դաշնակներ էիտ, համար էչ տողանուշ ճարա։ Ասմա սպարտակ դա դի ինա մեր թաղմը վնկացը սալդատնին, պոստերին բաղմլի կամ են դասկիչ Վերջը գրվալ ամեն տղիլել այդ խոխան, ամեն ձևերի սա համարը բանակին ինչքան տեխնիկական ուղջան կաղապարուն է։ Վերջին այսնու չորս թվին ուրյան ծնված որը հոնվարի 20-ը
Madagas Martakir tayım çünkü sarımı da viravurmak o. Viravurmak yam pişman tom. Çehala mı çevet mikşere ve şkolan parçma kinam kare. Kinama kiçana kramat nerim o? Emekten kamandos ne vakti nerim? Kamandos asma esir çok hayastırlı. Sıra her marçuna gün maten şinir kanali kiçana penandırık. Asma çi de mukay kiçinetsing. Metakren kiçinet ya. Ve kiçinet minile cinecela. Asma esiren mamu cinecim, lüren papa çöne bati. Asma da yer kale kes kuhan kişiyiz. Tarik tuğatı kakak müya mamu kuhken yekik. Pakyam haber pirin. Ve çi zor apir alın. Kişi var kes de lüş çika pen çika. Torun minu. Stiyan tapet sana sırtırış çakma padvam. Gümükta torka. Min avtomatı kçet, hoxan el araç kçet, bir yalamız dva. Ve çıkrat asa mer hoxana. Ve çinki kinama et avtomata mart. Ara diyeyim ki emtom et hoxan tığım iç. Vay mama is hora is hoxan. Yer akatsa hun su soras düz yeka o kişiri. Piyada yeken vaxten texnika ben el çay kinezke. Kümçü mutsa kitsal asa nori zelandıq. Kitsanat beni, hramat ne. O zala pastayne kohan eninde asmayın papas Türkiye'nin bana koha vaktim işte yaraz. Biti yes kinam Türkiye'nin lokçin kotorim. Mi çi verçi kırvim verçi o nele kohan kırvala. Aprelian patriazmım nele kırvala yek çor samesin de halal yeğilik nedim. Hiç mi çor koha o ne dağa koha kucur kucur şu şey nele apres. İnki psakvala. Uyankın gana her nele zohvaz labu. Уже байрыт тагала махатала карвала чо сохан энеле шуше приз вас варзаван энеле приз тон чирабиац эсо эс кревелела миген дага екаунен кавакма э вохтен марч паха пах пах чил бар э вохтен элч скацател чим яве кам мени пахч мүмкүн белам элеле еш чим гүл Ես մոք պատվալում այդ իննասներկու թիվի կրվավը սնարադին գիմա թուշի մեր տանը առջին դղ շենք այնը մեր կուխնին բանյան տվալ էտ լուխն դղ հայատմնա, լուխ էրմա, դիսնք կյան պատվալան թա պախչինքի պրտե կինամը կրիշտի Nitrik padval. O kadar mı onu istedim atın padvalı, bakarın da pazarın eri mahkerin hayatın şink. Ve şu erele tapene tavasar var, elveş banya kavuş, tuvalet kavuş, ben kavuş pençika, kuchni çika, diye ete tanerele hemen kavuş pençika, elohtu erele. Di et karvaba yolan ketsal askıtsıram, çe ver kuazar henk tiv. Er kuazar henk tiv, jide koye ki matzat salan, Մուկ մեր ուժեր ավա, պետությունան վեշին վաղթ վեջ ոյս ալան վեջ կեց հալան, ստեղ կու էր կունիմ, եկալն ասմա չոս խոխոային, սխեջս կինամ ամարաս էին վղթեն, բոմոշ էլ ատարես է, ամալ այն ասում, գյումչում, անում սկացած հմ, İnki iz kaşatım tanım, xoçutundakana yorumum, kinamda yorum onum, giriyorum, aformi tanım, ver ha, hibini zangetim ama yekta, en alamı çimeyi zangetim ama lan. Sıkı gide çalışık ve stok uca demonstrasyik sıksat mı kuvaşa gide çalışık. Թուրքիա գիտացան, բայց մենք գիտացալ չենք։ Իրակ միշկերս լայն ամենք նրա խսելիս։ Դե մուկցես թողելու չունք ստղած դուսկյակ։ Եթե ընդ մի թուրքու լաստի նի եկավ հայը մուկցես ստողք կտորվանք։ Պապանը դե մզ մարդալի միջի Բերլին կեցած կռի վրաս մարդալ վայ վետերանա։ Հավաքմա հայրեն, ասում են ժողովուրդ սանց վերջը գանգը դյուրա եկավ։ Սա մի բեմզնանն լի։ Ve zengin tam stoker ko kuranı martu yekaz. Papa zengin tam artık durucunu hinçeler mutlara tasmas istiyor. Ve papa da televizyon çınarsı var da. Demonstrasyon benim beş minaj var. Telefon çıkar ben çıkar. Kama nairi hava kam loh mama stone.
Papan asma hiç görüşüm. Lavuk lavel apralan lok avari ka kavari yuran stakta ziyirna yuran sorgna lok yuran kan stakta hayır. Da mi torku aşkadan ilerç veresin da mi torku pen kasti terketin istersin sa torku na tipin çıkandı. Lok hayırın stakta znala. Torku yekan asandı. Ena torka ver yeka takuna sali ve kilanın kişiyi stanır kutrati. İşte ki akşken rüçin astik veç, ka karı ni gelitiz. Veç mey, mamız toneler ku harkan ya, mer toneler kalanım mer imtanıp donuz. Yeka hoi kirkaz, mamız tanım, bir vetajım nak nastal. Nay der mi tosan ka, sa kutur tila vşi pi, ya kuşke giri şey, mi şey kutur tila vyekin ketsene, şen ver kinaman, sa toneler kutur atan. Nay her ne pistalet pi girer, lakut makutun li. Üç tane böylece kışat salan, papan düşseye kaçı. Muktanan pahalan bostana. Üyete ketsen bostana maçı. Merhardın el... Nurela lazat vas, kokan kısa nura kanara. Daha koku. Mamam peyru yere kara. Vazın kutuva bostana. Mamam vana çöp hangi, kokan zirkin verengi. Kokan sıksa letsinil. Okan ve sıksa alatsın, papan labatkan yere kasma vahmeli, tık tıra hın pireyen ama ses çanılı. Sesin ya kağı kendi taran bustana mızgı duyu. Asma çiğ tuğletsin ve hiç vahmeli. Üç tane de kişileri sesi lavagyan ve kuturtel avkin aman. Iskanımı görece şeyin hamare kesen kışa çalın. Min vatsu noktuna sun doğum mülk hayal edelim de kınar istedik ama. Bana da Türkiye'yle yedinanın yıkalıyor kıştasarın. Böylece kış hanımın düşüktürüm bu sütun. Nereye lok düşükken? Yani hayatı... Dostumu kartın Türkiye'nin deputatı Mahagan. Aracı kartı var beni lok yıkat. İpte haber çöndü. Yani yamın mamıstım. Papa anlastım. Daha sonra zürütçanım. Aslında istik bençinili. Kayık diyanım. Tuk yıkalık mer hats keral. Meyin mer vınanık kenim. Ta düzü tünçili verdi yıkan. Karliç. Veçi kartuğarayın deputatı yetatırın asma de saat maşini kilana hili kilok kçi. Kili şekil veri kuturata da şipir edin. Kamın ara o şu lukçin hili kil kili şekil sarkom kçi on. Bacınam. Tuğum kinam. Bamen güzel bakımın. Vahmuk gene, kışır kuncuk. Üç baban asma de birak hoke kötü sönek istiyoruz. Körpekili. Mükkak dınarıma nıstink. Hemiz hiç kani kani. Hemiz anda karasına koz önük hayatımı. Gidam hayvanı, havaya pirmek. Ama hiç önük. Şimdi şat harus yer girer. Lan kılala bırak. Hayır ki ama mamustun. Hotsu minak kes geçirir. Amen amin. Sunka sarkma. Lokçun hayatımı sepaka maşinka. Nostaman sepaka maşinen özümü pirin kokuyu ki kesme. Heremin düzü kasma. Martona daşterimi. Daşteri abi. Kamak düzken martoni. Ne merşene düzü kas torkeri mahakını zirkeyin. Rışınız kıtırımın. Ta işte yok ki nam. Pamukta da saç ki ne çıkıyor. Da vermeyin beni bu kalan sustuk çözene ki ne evez düşsene ki. Verçi yedik durum. Düşsen daha maşini maçayım, babam közerim ortaz mı? Patatas biraz maşinim. Haz beni kırmızı tıkat. Verip de gangsta hukutsu verdiğinde beni verirken o dene. Düşsen tam dene atım. Atım da mız vadas borun kasımı, mız kanala. Denen azım, azımın en beni maman düşerken daha zirisen tıkım azım, hamı tenedeceğiz Türkiye'yle, Türkiye'yle azım. En hatsını kıt tuk kere al, severmeyin tukup dimiz az halık, yek almayın mı hatsı yok, komşu bortum. Az tuzda zıtan ak, az atan ak. Ve çiti kılına mı çoğutun, gözü yürüyen kek az meyara çıktı, mı kvahım çıktı, biraz ne tarzı zor bana ile. Ve çi papan asma çiğe savcı tuval için yedik tarım. Taçı maşin, mahakap tıkırlanın maşini kutradı. Ülen araçında miliçeyenim, zanı tapapım. Baban et miliçin et husuma asma hun sanık verile gönü hukukili düşünün ki.
Asalaşa kişi, yes kez kömege manali, yek yes tu paymana verim, veres cahil cüveri gideriş torkeri. Hoca ki hus düşenik list var. Ha, verçem, tork asma, hazır vetik esinci jamay padrastınik. Yes kiam cez danim martuna daştavı, askıtsinim martuna hoğeri, uca yes nagayın tırnak kiam. Hans veşmi tork cez araç kıtırevişli. Ve çok ekinek de maşine etork bilmemiz az kıtsınım. Çok ek bilmem kes tohum Stepan Gert kes Martoni. Nöz mü giderim ki nam tanırın derdi yedirim ki. Ve tercih alak tohalan kendi takı tak kulak kulak mu kıl pahalı bir pahalı. Ne derim ki maşine tohal ayet ne mu pahalı. Di ye kalan kıl kes alçın kulak çin tanırın mana çalandı kendi apurustu mana çala kulak mana çala ye kalan kıstı Ölüşüp padvalına eriyorum. Eğiz petitüne vınast valçım. Hem çor suhatar, hem el pakistakan. Yesin atan, veş donumuza, veç apurustumuza, veç arıstusumuza, veç poğumuza. Minak yedzine hantralım. Ver inesler ki tivine la tıxal çıxıb duvağı gireç alçım yeşinim koyu ki sol dəyinə ibicak içimlər. Es 20 tivine la tıxal təzər yeşinlok çıxıb duvağı donum. Nimataz bitir elə ana qarazdısın, elə ana qarına qoyucu ekiska. Meyikarım çüm et beti çünən, es mi ben okunu çün izci çatırayım ve qarim ilə alpunayım, batıya beni sarkayım. Şer qoyanzara hink tivin Ağçıgız ucu pısak baca. İnnesin o, inni tivinin pısak al. Erkozlar hengi tivin Ağçıgız asmama maddı, onu zahma kinak maskı. Asım da mükessim aday, özüm keçik. Keç alın. Keç alın eski ucu doğası asmama ama bayes bana kapartacağım yıkam en hinçenim. Yes hinçenim istedim. Asım da Ve kayıp çıstonuşuyuz. Kineri ku kapıya tutun da çıkardı. Harkayla esnes patırı beni dinikili. Tab, yesu işte künokçum. Es maşnak da asıl, asma da kemik maskvanın çenik, hayrini ki dağa çanak. Miş diyasın mı yukhut? Dağın yukhutu. Es dağınız da diyasın. Asım pabe poğet, poğ çinim hadis poğ. Hızan ki istamamız poğ harkin dedi. Öyle çanağın kapırımızdı. Ve akıl ve keçer içinde, loğustu soğaz kutur beyik. Üç. Değil esmeni kenemçi, çoğu soğan yer gazen astan ıstaz. Demek vuruşam noiz kem Moskva, gorzaneyim. Birim patel istineyim ama çurter ingela stroikas kesatmadan. Ben akı kesat burad vandaraz. Yes, mekhanizatör elim. Yes, pimbaki daştırma onu. Ve brigadır mı lagotsunuz? Yes, hlaba bu işini traktör mü lagışılıyız? Ben bakım mı kırgılıyız maşinem. Ve nustalım traktörün yerine, gidip tam da tırçımım. Gümçüm, ilk kan heves, işgal edeceğiz. Bak ya su taksiyen pırnajdan uğrayana. İlk ucağımı, yeka Stepan'a gel, gambizonu zakaz duval, nustalım atleyimi, üstten küştüm. İlk ucağımı karala, şarp, şalayın ne et. Kambizyona ne? Yerim kaya keçandı ve gene mantığını istedim beni. Traktörün yine ben bak karayım. Nakhagan ve gelse de tor kaya nakhagan. Gelse de daştığız. İşte bana gene yeşim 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 asma. Türkiye nasıl mı? Dediğim için Türkiye'nin askanı mı? Asma ay göz. Sen bilirsen ki o kadar kaşenksen. Müslümanlar gelip seni maşınla uğrayıp aparacaklar. Aska da az. Asma ayakçı, en kanka işen göz. Türkiye'ye gelene kezat etti maşina var. Güvenen ya önü kinen traktora var. Ben bakayım da beni ya traktörün yerine vermiş tamam. Fizika bir şart arık için de uyuyan kiler. Ama çev hala amısından arası ve şkolan tanımımız ve kent ben bakarım. Ama ben yaşadım, benim tanıklar kalım. Ama ben her gün Radyon haytararım var. Aşağıkinin tanıkı soya min tonla, ben bakın kağa. Min tonla. Yatılı zirka. Minöre daştıma
Zengim tuval asal verici, Aliyevi kilagana daşteri praverkani. Mişt Azerbaycan'a, Özbekistan'a üne mırtsılı isimlerli. Tabi zaten ikerisi daşteri işiriz, hansuk kareli gidaver kırılağına Özbekistan'ın askena taçı. Ena daştımımız senyakonik lav sarkat, stola ergen tiraz, germir sıprankçat, verkema yürüyandın kliyontunum. Кема наматам так перемак вече смава перемак чай кцем. Мер кема наматам лох кема кагнан жо ана масмаде чердашта шат анти дашта терпанымыз ана. Тамыз бир кшат. Байц ми перел харцним өзүм тоснамес чай хова демтирен. Ми торкына ген волан асма эрмени кыз. Мер асма эрмени кыз. Et Aliyev kama cirkas isti parlamini bitirtsinom. Emi cirkam maşk isti. Tıxım asma tasma kez hayin ağçı ki. Kale starin ve kama hasa is nun çayı duk dem gittinik dinik imara çiz. Ve ise cahil kısana ilk tarih kanımı da yavaktı. Hoks kuturum çarşım biz hasa isti yasa. Bacı su tasnu tivi kırayı versi kısala yıkan para bak. Nur hişelim ve indira hosku. Սորվա իրան մեր արցախցինեն վիշ մինի պիտի ընգջվե վիջ, ոյդը մոյր առաջի փորձի չսա։ Մունք շատ դիմասկն ժողորդնք, պիտի մի պանիկաված չանին ժողորդը մեջին, պիտի հասկանան, վերսա մեր երգիրնա, վերջապես մունք ստղած վեշ մինտե կինողջոնք։ Եթե թույլ տանես ա ծորուսնեն, ես ինքս երկը կենամ փիադա ստղած միջև անեն ոստը քինա ամեն թուրքեր ին կնանոցը այսին։ Այսին մզանա ինչ կոզում դուք։ Բաքուն ծեզնք դուա, Սուգայիթը ծեզնք դուա, Ժդանով ռայոնը ծեզնք դուա, սա ռայոնը ծեզնք դուա, սա Բաքուն, մզանա էլ ինչ կոզում։ Խեցեր չքաշին մզանա, ես ինքս կամ թուրքերին ու անց այսին քաղաքավայի կերպ ավե գրև չանի։ Մի տեսնան տանք ինչին ասում։ Լա ուրիան սպատմությունը, ուրիան գիտուման։ Մեր ժողորդ են կխեն ես ինչ ոյն էին դինում։ Ուստուծան այլ չան վախամ լա, գոնե ասին ես ինչ ենք անում։ Մարդին ուրիան տանան ուսկար, ես կյաս ձեր կամպարես դուսյունիս, այս դուսյեքինա ես կյան բաչինամ։ Դե մեր ժողորդ են կխանդրին վեր վեշ մինի պանիկաված չանում, մեր երգիրի նման վեշ մինտը երգիր չկամուկ, մեր հայրենիք վեշ մինի տվող չանք, հետո մուկ միշտ էլ ապրլանակ մեր երգիրը մեր հողին երան։